Медицинӕйы къабазы райрӕзт ӕмӕ низы ныхмӕ тох кӕнынӕн цавӕр ногдзинӕдтӕ фӕзынд? Ацы ӕмӕ ӕндӕр хъуыддӕгты тыххӕй ныхас кодтой терапевтты ӕмӕ кардиологты фарӕстӕм конференцийы. Ӕмбырд ацы Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы. Ахӕм ахсджиаг мадзал Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой дыккаг хатт. Республикӕйы разамынды хъӕппӕрисӕй фембӕлды сӕйраг нысан кусгӕ чи кӕны, уыцы дохтырты фӕлтӕрддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Уыимӕ ма студенттӕн дӕр сӕ зонындзинӕдтӕ апарахат кӕнын. Конференцийы архайдтой медицинон академиты ректортӕ, Мӕскуыйы, Стъараполы, Донецк ӕмӕ Цӕгат Кавказы республикӕты раззагдӕр специалисттӕ. Уыдон Цӕгат Ирыстоны медицинӕйы къабазӕн скодтой стыр аргъ. Ахӕм бӕрӕгбон абон скодта нӕ ректор ӕмӕ мӕскуыйаг дохтыртӕ. Абон уыдзысты бирӕ лекцитӕ нын уыдзӕни ӕмӕ дохтыртӕ, нӕхи дохтыртӕ, нӕ республикӕйы дохтыртӕ, дохтыртӕ иннӕ регионтӕй, Ингушетия, Чеченская республикӕ, уыдон дӕр хъусдзысты уыцы лекцитӕм ӕмӕ уыдзысты тынг бирӕ базондзысты ногӕй.